Tenemos la intervención de los niños de cuarto grado. ¿Dónde están los papás de cuarto grado? Ahí está, ese es. A ver, vamos a contar. 1, 2, 3. Parece que solo hay 3. ¿Dónde están los papitos orgullosos de cuarto grado? Recibamos con fortísimos aplausos a los niños de cuarto año de educación básica con la coreografía La Pollera Colorada, bajo la coordinación de la licenciada María Caiminagua, a quienes les pedimos que reiteren sus fuertes aplausos y sus demostraciones de cariño y afecto. Duros y fuertísimos aplausos.